candidato professores va fazer da rua que processo de discussão ba cerimônia tomada de posse no contrato. Lia hiraknia hato husi presidente KFP Agustino Letensi de Deus ba jornalista iha salang Delta Nova Comoro tersane. Tuirnia agora dadaun iha hela processo de discussão ba sirane contratação tambane sedau iha decisão final. Tambah decisão semai husi ministra edukasaun no sekretaris Estado. Orang ihala proses diskusaun ba sirannya kontratasaun ya mesmo tempo ba kolokasaun ini proses widane sidau ya decisão final ya sihemos decisão sesuai senhora ministra sesuai senhora sekretaris Estado liga ho proses pembuatan proses proses kontratasaun nomos proses kolokasaun ir área no mesmo que seja. Nunemos Anita Tavares Ribeiro de Jesus, Hanesang Diretora Recursos Humanos Ministério Educação Hateteng, teste bolsa candidato ba fase da ruak aplicante hamutuk rihung rua atus hat nuloreseng rua pasa husi numero ne composto husi feto naing rihung ida atus lima turunulu racing neng nomane atus sianen. Jacinta Siqueira, STL News.